na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka yan. Siya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uyan na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Come on everybody. Oras natin. Uy, alas 5:10 na po rin pagkaaga. Welcome po sa programa niya tong Morning Hit sa DCGB. Lunes, pizza 7, kan bulan ng October 2024. Kasabay niya to mga tugang sa luwasan Mega Force Patrol sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita sa luwas o kaya sa newsroom. News Director Mar de la Cruz sa News Base o kaya sa News Base. Nakaduwa ka nga tulos ngunya na aga. Sa Technical Department, yan po dyan si Chief Ramir Tanay. Good morning, Legazpi City. Good morning, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano sa Manaparte kan Mundo. Sa Manibela, kasabay niya to si Boy Mata, mga tugang ang mata ng DCGB sa kalsada. Siring man, mga tugang, kasabay po dyan ni Chief Reporter Jimmy, Sinda Alar Mario, Joshua Bino, Karen Ala, asin Jomar Bien. Good morning kay Leonito Gaviria. Good morning, bossing. At saka good morning kay classmate na Cynthia Salian. Marinaga, Lieutenant Cynthia Salian. Good morning. Sabi ni Pading Ray, kaya't itakwil nyo ang hindi malinis at iba pang kabuktutan at tanggapin ng buong hinahod ang salitang itinanim sa inyo na siyang makapagliligtas sa inyong mga kaluluwa. Santiago 1:21. Mapayapa at matahimik na araw ng Lunes sa ating lahat. Salamat, Pade. I love you, Pade. Yes. Good morning, Pade. Alam mo na yon, Pade. Good morning po, Probinsya Canalbay. Oy, Ate Marcia. Kumusta ka na, Ate Marcia? Ate Marcia, good morning. Kumusta ka na po? Kumusta ka na, Tabi, Ate Marcia? Get well soon. Okay ka na? Okay ka na, Tabi? Pigsabay taka sa orasyon ko. Kumusta, Tabi? Kumusta, Tabi? Antay mong alaw. Bueno. Mga buena manong bareta, muna tayo in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Buena manong report sa pagkaaga. Kasabay, mga tugang ang Mega Force Patrol. Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Come in. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga baterita niya tungo niyan, Buinamano, makahirak an sarong 8 anyos na aking babae sa barangay Lanigay, Pulangi, Kasudma, kung saan sa sobrang kusog kan uran sa kabubuldan, natural, so tubig, baha, diretso sa mga hababang lugar o mga barangay, bulyo man sa tubig, partikular sa barangay Lanigay. Igwang aking babae naglalakaw-lakaw sa tinampoy na butan kan baha. Oh my may goodness. imbornal, konsendo man naglulusot sa bulyom kan tubig, dahil nanahiling kan aki na may luho duman sa gilid, duman nakalusot so bilog na lawas kan aki. Maray nga ni tamay nakahiling man, nakapoaki, sagkod na ipinamarita
sa palibot kan barangay Oo. and naalarma sa lugar sa good na pig para haranap ini mabo yung makuha distansya do na duman sa imburnal inalagan pa man kuta na sa ospital alaga day ng swerte ta BBP Aha. gadan Okay. Pangyari. Ano kay Rakman? bako okay ito Okay sa paka-deliver kang report mo? ah Sa paka-deliver kang report mo, okay. So, pati sa imong mga lead-ins, okay. Ang bako talaga okay. So, pagkagadan, iyan yan, pangyari. Kay Rak. Parang ganun Ini- ka ni? 8 years old 8 years old. Okay, go. Inihan informasyon na nakuha kan DCGB News base sa pagkipag-komunikar niya to kay dating board member Herbert Borja. Oo. Dahil ta kumbaga nasa area niya ini kung saan palibas sa mga bulod Aha. ngunyan dahil naman na mga kakahuyan baga Iyo. bigpa Totoo. para konkreto na sa mga agihan mga harong Oo. natural dahil naman sa rumsuman so daga o kinin tubig kaya bako sa naiyan talagang ibanan panahon tangon yan BP Aha, ako yung bumagsakan uran mga makusugon talaga Iyo. pagbagsakan uran natural makusugunan baha Yes. dati na man pigbabahaan pulanggi Aha. ngunyan nilinga na ini wala man kikalamidad uran sana Salbatan, pero may ano? nadidiskwidong buhay kaya ingat-ingat pasiguro ang mga magurang sa mga aki lalo na itong sa mga nag-ireskwela pag medyo makusugan uran an aagihan ninda harababang lugar pasiguro nasa bato na hanapo na Iyo. Yeah. Pero alat ko na, Jim, paano nagkaigwa yan ang mga imburnal na dahil nagkakarir, taara mo, maski ko dahil nag-uuran o tag-init, dapat iyan, nakasilyado yan, kung sabihon, dapat sarado iyan na, maski din nag-uuran, dahil kinahulog yan na tao. Ano nangyari dyan? Nata-open kanal yan? Hindi. Gusto garante naman ini. Mapagalo na nun, ano. May mga imburnal man talaga na Ili mo, di ko buwara sabihin cover. talaga, yan naluho naan, dakulao na, tanakasyot so aki. Di ba? Dahil may mga imburnal baga, may mga kanal, wala mang cover ani babaw. At tayo na nga ni yan. Dapat iyan, sealed yan. Oh, pag taga-riparuhong ko tangkan mga barangay official na may maoran o dahi, dapat tayo dyan ki-open kanal. Para sa safety yan, kan gabos. Arugano, 8 years old. Babae na lalaki. Babae. Kay Rakman, nakashoot naman. Irakman. Gani ba Di sa nabulsot naman kang ay- bigla, suminabay ka naman sa luho kang kanal. Di naman ito mahiling. Napawa na kitubig. Paano mo pa ito makuhaan? Paano mo pa ito ma-estimate na may load man? Kung dahil man kabisado kan akin nag-agi. Ayun. Ay, nako. Basta. Sige. Henry Yan ta BBP. An sa to yung primerong buga. An sa to yung mga istorya. Sa taon may mga nag-file pa ay may na sulaminting nag-file banwaan nin uwas kaso hapon sa ibang munisipyo wala lamang ki nagparail ta may mga babasihan man gayod na pungsoy kaya solamente nato parang panyato sa may gusto na regional director kan Comelec na interview niya to digdi sa uwas kaso hapon si Madam Director Joanna Badesa. Iyan. Oho. Abangan taon-taon mga interview. Jimmy na salita din sa TV News. Henry M. Salamat, Jimmy, sa report. Ali po dyan sa luwas. Mga tugang, mga buena manong bareta in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Daiko, yan tabi, mga tugang, ang mga latest na mga pangyari po dyan sa Lanigay. Basta morning. Kan Pulanggi Albay. Mientras tanto, ngunyan pong 17 kan Oktubre, nakatala na magkaigwanin mahiwasan ng motorcade bilang pagtaupo rin Ondra sa pag-abot kan Miss International.
Pay kinaraman po sa homecoming kan Face of Beauty International 2024 na si Miss Jean Isabel Bilizano. Ngunyang pong Oktubre 7, 2024. Sigon sa informasyon, ang probinsya Canalbay nakatalaan po na magkaigwa ki aktibidad para digdi para sa homecoming kay ni kunain mga tugang ini nakatala na magkaigwan ni schedule kang motorcade alas 9 nin aga. Alas 9:30 nin aga haling Daraga proper pasiling po sa Daraga town proper. Magkakaigwa man in welcoming ceremony sa Capitol Lobby asin alas 12. Magkakaigwa nin lunch break asin alauna hanggang alas 2. Magkakaigwa po in courtesy call magkakaigwa tabi ng courtesy call kay Governor Grex Lagman asin Vice Governor Glenda Bongao. Siring man may press conda tabing alas 2 in hapon diyan po sa Session Hall kan sangguni ang panlalawigan kan Albay. Yan maabot na palan adi. Maabot palan mga tugang sukwan, maabot palan so ano yan so sa tuya na ano yan Miss International Beauty International, the best adi the best mauli na palan taga dyan ini sa Primer Distrito Canalbay. Kaya magiging maugma mga tugang ang selebrasyon na ini sa probinsya taga-Albay mga tugang ang nanggan amin ang napili sa paginin sarong international competition. Yan. All right. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga informasyon ngunya na pagkaaga sa GCGB. Kasi ako kapagaya sa GCGB. O Beno, sandali lang tawagan natin ang pag-asa ano kaya ang magiging kalagay ng panahon. Para duman mga tugang sa mga early risers natin. Para po duman sa mga early risers aramon ta daw ang latest na forecast sa weather. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On there ka na po sa latest forecast. Ngunyan pong aldaw ni Lunes. Go ahead. Okay na aldaw po. Para po sa tuyang weather forecast ngunyan na Lunes. Uring namatan ng low pressure area sa distansyang 165 km sulnupan, northing sulnupan kang Coron, Palawan. Nakapalawag niyo sa Intertropical Convergence Zone na kung saan ang Intertropical Convergence Zone ang nakaka-apekto man sa Southern Luzon, Visayas, asin Mindanao. Samantala, auring namataan man ng tropical depression sa Luwascan Philippine Area of Responsibility sa distansyang 2,540 km sirangan kang extreme northern Luzon. May kusog na doros ini naharan sa sentrong nag-aabot sa 55 km per hour asin may pagmusukan doros nag-aabot sa 70 km per hour. Nag-irop man ini panorte sa rekasman at 25 km per hour. Ang nasambit na bagyo dahil manilalauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility kasi ng low pressure area, hababa man ang mabilog sa sarong bagyo. Kunya na maghapon sa Kabikulan, nilalauman pa man ang mga kalat-kalat na pag-uran, nasin pagkikilat pagdaguldol. Maluya sa kunsa moderatong doros na halin sa norteng sirangan ang mamatayan, kasi ng mga kadagatan magiging banayan hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Tinatay nga agwat kang temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5:35 ngunyan aga, masunod pa dyan alas 5:31 nin hapon. Aliniti sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa, DOST. Basta Morning, Henry M. May maraot na panahon na may low pressure na pwedeng mabilog. Alaga dahil man po malaog sa par. Buda sa ropa, may low pressure man. Pero dahil po nin tsansa na maging sarong bagyo. Pasalamat kita dito sa Bicol Region. Hanggang sa ngunyan dahil pag kita nagkaka-experience sa tabi nin magabat-gabat na klase nin panahon. Maraot-raot na klase nin panahon. Alright, pero kasuhapon, makusugon sa uran dyan sa kwan. Makusugon sa uran dyan sa may parte kang Ligaw. Ligaw City.
Duman sa may Sabloyon, uminagi kami hali sa Tabako at Sabloyon. Salbatan ng kusog kang Orange Premier hanggang sa Ligaw. Grabe. Yan na Sabloyon Road. Grabe, baha kaswapon. Mga tugang dyan po sa may partikan Ibong Naan kan Mayon Volcano. Mientras tanto, aramon taruan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwa. Jomar, good morning. Come in. Salamat, PP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, sa mana persona ang arestado digdi sa siyudad ng Tabaco kanakaligis na aldaw. Inihuli sa pagpabakal kan illegal na droga o sa pagikan bypass operation. Ang arestado, binisto kan Tabaco PNP sa alias na Mano, sa ruining 47 anyos na tricycle driver. Naglansar ng operasyon ang mga otoridad kan Tabaco PNP digdi sa Purok 1B kan Barangay San Vicente para madakop ini asin sa pagikan bypass operation na kumpiskar sa iya ang sarong sa siyang pinagtutubulo na Shabu na katukal kan 5,000 pesos na iyuan na pagkauyo na barakalan. Pero pagkatapos kan bypass operation, kan rekisaho na ining si Mano, na sa iya ang mga Shabu pa na may pisadang sobra sa 5 gramos, asin may estimated value na 34,680 pesos. Ang suspitsado, iyuan pigat si kaso tulos na mafailan kan magkakanigong kaso na paagikan inquest proceedings. Yan, BP Henry, ang impormasyon na digdi sa Tabaco PNP, Jomar BNDCGD. Basta Morning, Henry M. Thank you, Jomar, sa report. 5:27 oras po sa Pilipinas. Kita may bago kitang cardinal, ano? Igwa kita ki bagong cardinal, mga tugang na ordinahan kan sa tuya tabi na Santo Papa. Si Bishop Pablo David. Magigi po siya mga tugang na kardinal. Virgilio Cardinal David. Yan. Dakol nakita ngo niya na cardinal sa kung ano. Kaya so iba kaya baga retired na. Retired na baga so ibata mga tugang na mga ano yan, mga cardinales. Cardinalis. Retired na so iba eh. Kaya may bago kitang cardinal, si Obispo Virgilio David. Kang kaluo ka. Naging speaker mini ka ito sa Safe Seminar. Cardinal David. Yan. Ang Cardinal tango niya na emeritus baga si Cardinal Rosales. Si Cardinal Orlando Quevedo. Yan. Mga dati yan. Mga emeritus. Tapos, mga tugang, ang presentingo niya na very active na nasa Vatican, iyo po si Pro-Prefect of the Dicastery for Evangelization, Cardinal Luis Antonio Tagle. Yan. Din ngunyan, may Cardinal bakit ang saro pa si Cardinal Jose Advincula. Iyo pan Arsobispo kan Manila. Cardinal Advincula. Arsobispo kan Manila. Ngunyan, duwaan Cardinal ta pala na ano yan na magiging ng duwa. Si Cardinal Virgilio David. Yan. Mga kwan yan, mga good news ini So may duwa kita ngunyan na Cardinal, mga tugang sa bilog na Pilipinas. Na anunsyo ini, nailing ko ni kaswapon. Pigir istoryahan mga tugang duman sa kuhan, duman tabi sa ano yan, sa national news. Kaya ano yan si kuana duwa kita na magiging aktibo ta na cardinal ngunyan na in point mga tugang kan mga nakaaging aldaw. Yan. Alright. Sige. Bueno sa December 8 day ni. Sabi sa informasyon sa December 8, mga tugang i-elevate ini na miyembro kan College of Cardinals December 8 by Pope Francis. May duwa na lamang kitang boto.
na maibugtak ta mga tugang bilang cardinal kan ano yan I mean Basta morning. kung ini member siya kan College of Cardinals mga tugang sa December 8 baka kwan ini magbubuto siya saro siya sa mga mabuto mga tugang sa pagipili nin bagong cardinal sa satuyang ano yan kan satuyang Catholic Church I mean bagong Santo Papa bagong Santo Papa sa tuya tabi na Catholic Church. Alright. Sige. Good news yan sa tuya tabi na mga Katoliko. Mga tugang na nagalat dyan. Alright. Happy birthday po kay Pading Brian Arimbay. Dyan po sa OKFM Sorsogon. Laking hindi inuumaga. Birthday pala ni birthday pala ni Paring Brian. Diyan po sa OKFM Sorsogon. Happy birthday. Karakasapon so birthday ni Paring Brian Arimbay. Happy birthday Paring. Mabuhay. Samuya na pag-iriba dyan sa OKFM Sorsogon City. Happy birthday. Bueno. Pamunta daw mga tugangan mga headlines in the morning. 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines kan mga bareta kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning Paring Mar. Hello Paring Mar. Nawawala hindi makapasok Chief Ramel. Tapos okay. Good morning, VP. Yes, Good morning go. sa mga tamantabay. Headlines ko niyan, presyo kambaga sa sinmais. Dapat nabantayan tanganing kay makita sa giraray an inflation rate. Bakuna eskwela nationwide, maarangkada ng unyanal daw. Mga Pinoy sa Jordan, inalerto naman, may kinaraman sa giyera sa Medio Oriente. Mga Filipino instructor, kinakaipuan sa Yale University. PNP, nagsimitir na ng listahan sa COMELEC, may kinaraman sa potential election areas of concern para sa paabuto na midterm election. Pagbabakan inflation, dapat na pagtarabangan sigun kay House Speaker Romualdez. Tulong basihan para sa posibleng disqualification kang kandidatura ni Alice Go, ipinaliwanag ni COMELEC Chair Garcia. DOJ uulangon ang pagsumitir ng kandidatura ni Alice Go. Gobyerno target nagibuo ng Mary ang Pasko kan mga Pilipino. Ay wow. Oho. Dalagan ka naging pagsumitir ng COC asin Kona ay kinaugma kan PPCRV. Senate President Cheese, big susulot kan kapartido. Ay pangyari. Kudita, buhay pa. Kasurog man sa napalaan. Sabi ni Cynthia Villa, kasurog niya. Kasurog niya man sa lalaki. Kasurog niya ang nag-ambisyon pala na maging speaker man o Senate President. Pero inat picture out ang ganun si paring Jinggoy. Si Jingo, okay. Nagpaimutik man. Ako interesado dyan. Oo. Victor o si Villar. Si Villar. Si Kwan, si Ate Cynthia. Oo. Talaga? Oo. Di ako interesado dyan. Oo. Pangyari sa Mauraro. Oil tanker na inatake ka na Houthi, daing Pinoy na tripulante sigun sa Department of Foreign Affairs. Okay, abangan na lang po at sinod to. Ang magiging pinal na umento sa presyo kan produktong petrolyo. Igwa talaga di. Basta dagdag bawas ang mangyayari. Para sa agad di. Oo. Dagdag bawas. Salbatan ang pangyari. Ay, happy birthday! Sa amuyang amigong kaparmer. Ang matibayo na ano yan? Na mamayo. Daran kan Lakay Kalikasan Farm. Si Lakay Marlon Lungabela. Ay, birthday tatay pala na Trinitin. Paring Marlon ngayon, Happy birthday, sir. Happy birthday, bossing. Masira mo na mga native chicken dyan. Birthday mo palan, ha? Ayan. Many returns of the day for life, prosperity, and happiness, Sir Marlon. Yes, salamat. Enjoy your day, okay? So, ang mga headlines, ito naman po yung kan PYC Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calde dyan sa Orozat, Legazpi City.
Basta radyo PYC niya, 24/7 konektado como maski daing load. From News Base, ini po si Mardila. Good morning! Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar. Happy birthday, Busing Marlon Longavela. Happy birthday, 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 amigo. Mabuhay ka. Bueno. Alas 5:35 na oras, mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Why don't you dance? Paring Al, good morning. Pasok. Thank you so much, Pade. Good morning. Sa aga pa ma-file kan Certificate of Candidacy ang grupo ni aspirante para alkalde Hesham Ismael digdi sa Legazpi City. Ni kinonfirmar mismo ni Ismael sa pagbisita niya kan Sabado digdi sa Barangay Maslog. Susog sa informasyon ni Ismael, mapamisa muna sinda dyan sa St. Raphael Church sa Legazpi Port area. Pagkatapos diretso na sinda sa Comelec sa aga para makapag-submiter na kan Certificate of Candidacy sa iyang grupo. Aros kompleto naman asin na preparado ang grupo kadaklan mga incumbent na konsyal kan Legazpi City keripanan niya asin may nagkampira mga baguhan man sa politika na luway-luway ng pagkapabisto niyan sa mga barangay digdi sa siyudad. Simple sana magiging dalagan pag kamisa diretso na dahil ng alawig na motorkay diretso na ang grupo sa Commission on Election para sa pag-file kan Certificate of Candidacy. Iyan tabi, Pade, ang bongkaras kan informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paring Al, sa report. Hali po dyan sa luwas. O sige, text na muna ang mga greetings in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Greetings natin in the morning. I-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan ta na po ha. 0928-777-5548 0966-203-0034. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige, sabi ni Dr. Chamson Niega, daing tawo na pipapusog kan karatan. Alagad ang maray na tawo, daing nanggad matatanyog. Maray na aga. Yes, maray na aga, amigo. The best, ha? Sa imong tirada. Primo. Okay, sige. Happy birthday po sa aki kong si Tricia Nicole Maninag. Manilag pala, ha? Happy birthday, Tricia Nicole Manilag. Happy birthday. Happy 15th birthday kay Blessy Marie Aicardo. Yan, ha? 15th birthday ni Tricia ay ni Blessy Marie Aicardo. Happy birthday po sa imo. At saka good morning tabi mga tugang kay Benji Dapugi, kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capili, Cora Realobit, Vilma Marquez and Monte. Yan. Ento may lalab Imsili. Good morning, amigo. Good morning, sir. Cardinal Sanchez po, aram ko Bicolano, naging ka. Iyo po, gada na po si Cardinal Sanchez. Si Cardinal Sanchez, taga-Catanduanes po yan. Panahon ni Saint John Paul II. Taga-Catanduanes po, ang gada na po. Good morning, di kaiba dyan si News Director Emeritus. Bago man. Okay, sige. Happy birthday po kay Maylene Mapagdalita ng Gabawan Daraga Albay. Sabi ni Ta Miletro Brigado ng Pag-asa Daraga. Happy birthday po.
Good morning. Pakibati po kay Kurt Jaden Mano. Galing kay Yang Yeng Papaboy, ante ng Sipi Daraga Albay. Alright. Good morning, Tabi. Hen, how are you today? Sana okay na. Okay ang lawas mo ngunyan. Mapaugma mo naman mga tao sa programa mo sa umagang ini. We love you, Hen. Sige po, salamaton. Good morning sa mga taga San Isidro, Santo Domingo, Albay, lalo na po sa Gaviria family. Advance happy 69th birthday po kay Nanay Naida Gaviria. Hali po sa Familia Gaviria. Yan, ha? Good morning kay amigong Jonas Rosal. Good morning, Kuya Henry. Pwede po maulit ng announcement ng CP mo sa Globe at Smart. Ito po ang sakuyang number 0928-777-5548. 0928-777-5548. Tapos sa 0966-203-0034. Yan po ang sakuyang numero. Mga tugang sa Globe tapos Smart, ha? 0966-203-0034, ha? Alright. Okay, sabi ni Edgardo Taupo Jr. nasa Catanduanes ngayon ako naghihiling tabi sa imong programa. Salamat po. Tutok lang bossing sa radyo para ano yan, para hindi ka magasto ang kimaray sa load. Marilyn Bueno from Bagong Bayan, Daraga Albay. Good morning. Excuse me po. Si Madam Millet Red. Good morning, tabi sa imo, ha. Lads Bueno. Pabati po kay Charlie Mirasol ng Sipi Daraga Albay from Lads Bueno ng Binyan, Laguna. Homer Lola. Good morning, Victor Rene Belen. Makiulit po ka ng verse, please. Ang sakuya, tabing numero. Ang sakuya, tabing numero 0928-777-5548. Ulit, 0977-5548. Mali. Ulit, delete. 0928-777-5548. Yan, ha? 0928-777-5548. Sa Smart, sa Globe po, 0966-203-0034. Sa Globe, 0966-203-0034. Yan po sa kuyang number sa Globe. Alright? Aha, Lydia Bisonia, good morning. Chapuring Almelia, sabi ni Roel Tablante. Good morning po from Hituma, Karamuran, Catanduanes. Yan. Good morning, mga taga Hituma. Ramon Bolaños, pabati po kay Julia Bongo ng Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. At saka kay John Quinto, Marina Aga sa Gabos. Anita Armstrong nasa Melbourne, Australia. Ruwena Sarsuela, good morning po sa Kuyang Barangay sa Daraga Albay. Pa-shoutout po sa Kuyang Barangay Kapitan na si Hosto Hero Lumaban. Salamat. All right. Sige. Uy, si Ate Marcia nag-text na, oh. Ha? Ate Marcia, good morning, Ate Marcia. Diyos maray na aldaw, BP, hen, to all the heritors, thank you for the Get Wilson messages. Medyo okay na, not very well pa. My doctor before, okay. Sige, Ate Marcia, ha? Kwantabi, Ate Marcia, relax lang, ha? Relax lang, ta. Arog man talaga kaan pag medyo nag-iedad na. Good morning, tabi sa imo. Ate Marcia, get well soon, tabi sa imo, ha? Kayang-kaya mo yan? Dugay na, surang. Makaumpangan na kita giraray kay bihon Buda, ano yan, linukay, adi, Buda, ayan, makaumpa pa kita. Alright. Happy birthday. Okay na tayo. Hello, good morning po. Good morning. Hello. Yes, good morning po. Hello. Good morning. Nawawala't bumabalik. Aha. Good morning, Tabi. Pukawa man, Tabi. So, nagakontrol sa tubig sa prime water. Wara kami tubig sa banyag. Kalunes.
makauyam, tapos mariding, wala tubig. Kaswapon nga ni, kauron ko sa kuyang parent dyan sa Bagong Bayan, Villa San Jose, Daragalbay, ura tubig sinda, pero may nag-reading. Ang pigabaya din, the permisa na 300 plus, that's minimum, ano ba yan? Morning, Arlan Bungon, Kantabako, permi daw na kantabay sa DCGB. Salamat po, mabuhay. Good morning, Tabik, sa mga hali sa Barangay 2, retired Colonel Paul Belga. Good morning, Tabi. Retired Colonel Paul Belga. Good morning, Busing. Maray na aga sa imo ha, dyan sa EMS Barrio. At saka happy birthday kay Russell Casil ng Tabaco City. Ha? Russell Casil ng Tabaco City. Good morning. Pabati po kay Sheila Ann Sambahon ng Buga Libon from Ma'am Tess M. Yan, ha? Mga taga Buga Libon. Sheila Sambahon, birthday ngo niya. Sheila Ann Sambahon. Maray na aga. Okay na wala. Okay, sige. Wala na po. Aramon tanan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang kaibaan. Mega Force Patrol. Happy birthday. Ay, good morning Tabi kay Domingo, kay sa pamilya kan Buen, dyan sa hali kay Mark Carlo ng Reyes ng Virac, ha? Dyan po sa Santo Domingo, Albay. Okay? Joshua Bino, aramon ta daw ang bareta, hali dyan sa luwas. Joshua, good morning, come in. Yes, Pipi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag natong bareta, matapos na magbalo, na magpabakal ni na pigtutubudang illegal na droga, inarestar kan mga otoridad, ang sarong Daraga. Sa report kan Legazpi City Police Station, kanakaaging aldaw, sarong babaeng tulak ng illegal na droga, ang nasa kotek ng sendang operatiba sa kinandusir na buy-bust operation kan mga tauhan kan Legazpi PNP katuwang ang Legazpi City Drug Enforcement Unit, PIDEA Albay asin PIDEA Legazpi. Kung saan ang nasabing operasyon, iyo ang ginibo sa Puroktos, Barangay 24, Rizal, Legazpi City. Ang suspetsado, sarong 23 anyos na babae, Marang Agom, residente kan Purok 5, Barangay 39, Buknot, Legazpi City. Sa report ng Legazpi PNP, nakumpiskar halit sa suspect ang duwang patos ng pigtutubudang shabu na may timbang 0.5 grams asin may kantidad ini 5,440 pesos. Ang nasabing personahe, iyo ang kasarabay na ang nakumpiskar sa iyang ebidensya. Iyo ang sangon niya na sa kustodiya na kan Legazpi PNP para sa magkakanigong disposisyon bantang susog sa pahayag kanaon ng bita ng hipatura. Ang matariyong pong operasyon, iyo ang resulta kan daing pundo asin mas pinakusog na kampanya kan Legazpi PNP kontra illegal na droga, tanghali ng mamantinir ang katrangkiluhan kan syudad ng Legazpi. Yan tabi bibi ang dagdag na istorya. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy, nasalita, minabalik. Jim, Kabin Jim. Kabin Jimmy. Jimmy. Yes. Bibi, maray na aga. Di lang ako na ni Jing. Madali man sana ka, no? Dito ng pigdaw. Okay na da. Okay. Good. Mga dagdag niya itong bareta ta BBP Maskel daw na Domingo ka sa hapon maigos nagparalibot sa mga election offices si Comelec Regional Director Attorney Joanna Balisa
kung saan po sa primer distrito na kanto siya, digdi sa Libon, Pulangi, asin Uwas, kung saan discover niya, digdi sa 3rd district, Bilog na Albay, Uwas na aniguanin na abutan siyang mga kandidatong nag-file ni Certifico di Kandidatura Campo ini ni incumbent Mayor Domingo Escoto na mababa na sa pagiging Vice Mayor ang dadalaganan sa 2025 mantangan sa iyang tugang kagawad Attorney Sharon Escoto iyo ang masalida ka pagka sa iya bilang alkalde sa 2025 election si Attorney Sharon Escoto. Basado kay Comelec Regional Director Balesa sa ibang election office na inabot kan sa iyang paglilibot, bilog na maghapon dahil lamang nagbisita na mga kandidatong nagsumiter nin COC except sa UAS, posible sa mga pagtubod man kan mga politiko unong sa numero na piripitan puro asin pababa parte kan pongsoy o superstitious belief kaya posible ngunyan o sa aga ang naugada kan mga natutada pang mga politiko na dahil pa nakakasumitir kan sa indang sertipiko di kandidatura ta BBP. Sa sumada base sa pakipagulay niya sa mga election officers na nasasakupan niya digdi sa rehiyon na ugma si Attorney Balisa dahilan sa Gabusman Cooperatives o mga politiko o nagsunod sa patakaran kana Comelec ang mga kandidato sa pagsumiter kan na COC dainin pasaway kung kaya wala siya ni nasagap na mga problema gikan sa mga pakipaghuro niya sa mga election officer sa lambang mga opisina nin Comelec. Ang pangapudan sa niya sa mga kandidato na nagtapos na o mas file pa pagkatapos mag-file ki Certifico di Kandidatura maging mabuot sa natabi-BP. Dangugunta si election officer Joanna Balisa. Niya na bali-hali na kita sa Malilipot, first district ito, and then kasubago, uminapit man ako sa Pulangi, Libon, ngunyan niya na ako dito sa UAS, and so far, di lang ako ngunyan nakatagpugi, may nag-file ngunyan na. So ngunyan sa paglipot mo, UAS lang aniguanin? Opo, ngunyan na daw po, iyo po. Magkasama yan tapos sa Pindot, yan? Siguro po, iyo po ang in-expect ko, alam mo naman ang mga Pilipino mahilig sa pungsoy ba yun? Yung numero 8? Mga supernatural belief? Hindi natin alam ko. Palagay ko sa 8 mukhang dadagsain siguro. Opo. So sa pakipag-uron po, panindot sa mga election officers na-encounter sila mga problema? Wala po. Warang untoward incident na nai-report sila. Bukod sa aktibo po ang satuyang mga kapulisan and we're in fact even yung ating AFP kang nakaging aldaw na nagduman ako sa first district malinaw mayroon din po ako natagpuan doon na AFP. So maayos po, nanggaling na rin ako kasusuro sa Masbate, maayos din po. So sa mga candidates to, wala mga kumbaga pasaway, wala pong pasaway. Araw-araw kayo mga Bicolano. Sundo na matapos po ang eleksyon sa 2025, meron ka na. Oo. Iyo po ang satuyang ini-expect. Okay. So after filing kan mga kandidato, ano na mga kwantahan? Ano po ang mga advice niya to sa mga nagka-file ng mga politiko? Ayun, syempre pagpatuloy ang kabaitan, no? Although masabi natin na hindi pa sila considered candidate, ngayon na mag-file, pero maging mabait na lang po. Attorney Joanna Balisa sa pakipag-uron kan DCGB News kaso hapon sa Banuan Kanua Salbay. Ginasalita DCGB News. Dapat lang maging mabait. Tama si Attorney Balisa. Dapat maging mabait. Tunay man na din. Good morning, Tabi. Attorney Balisa, mabuhay ka. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Paningit sa Morning Hirit. mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB.
Baka man pala totoo tabi Chief Ramiro sa mga bareta kan mga istorya kan mga nakagingal daw. Na pag nagkaon kang mani, pampatali. Kang panahon baga, kumaon ka ngayang mani para ngayon magtali. Susog mga tugang sa pinurwad sa kong research ni sa kuyang amiga, Fire Officer May Mayores Panizares. The best pa niya. Sabi niya sa kuya, uni ngayaan mga prutas na pampatali. Susog po sa iya na nako na informasyon. Mga prutas na pampatali. Blueberries. Midbid po sa halangkaw na antioxidant na nagpapakarahay kan memorya asing cognitive function. Avocado. Uy, maray pala ng avocado. Ano? Mayaman sa healthy fats na nakakatabang sa sirkulasyon ng dugo na nagataw-tabi din sapat na oxygen sa satuyang utak. Pag ang oxygen tabaga maluya na ang utak na maluya ang oxygen, maluya man da tabi ang pag-function kaan. Ikatulo, batag. Yan, ha? Batag as in banana, saging. Yan. Halangkaw sa potassium as in magnesium, nagkakatabang para sa brain function as in nerve health. Yan, ha? Batag pala na. Baka umampalan mani, ha? Number 4, mga citrus fruits. Siring po sa oranges, lemon, grapefruit. Yan. Mayaman sa vitamin C na nagpapatibay ng mental sharpness as in memory. Yan. Number 5, mansanas. May quercetin as in antioxidant na pinaniniwalaan na nagtataw-tabi ng proteksyon sa brain cells mahali sa oxidative stress. Yan, magayon palan. Adi, mga tugang an apple. Ha? An apple nga ni palang. Kung gusto mong habo katulos piroton, kumaong katabi ki mansanas. Asin ang pangultimo, iyo tabi an ubas. Ubas. Ha? Grape. Grape. Yeah. Ang flavonoids na nasa ubas, iyo po ang nagpapakarahay kan memorya as in cognitive performance nin tao. Yan, ha? Yan tabo ang mga prutas na nagkakatabang para kita magtali-tali. Blueberries, avocado, sa batag, citrus fruits, mansanas, asin, ubas. The best na. Good morning, Tabi, kay Tum Ortiz. Good morning, Kuya Henry. Pick interview po ni Kuya Jimmy si Attorney Annie Romero Cortez, Assistant Regional Election Director. Po yan Jim, so na-interview mo, sisay mananggad, So pick interview po ni Kuya Jimmy si Attorney Annie Romero Cortez, Assistant Regional Election Director po yan. Pacheck po. Thanks. Okay. Sige, Tam, ha. Salamat, ha. Salamat. Kung na-interview ni Jimmy si Attorney Valesa, so Regional Director. Baka, paki-double check mo. Jimmy, describe mo daw ang itsura kang kauron mo. Namidbid ko si Attorney Valesa. Kaya lang subusis niya, medyo day ko na marikul kung iyo ito ta. Aloy-aloy nang day ko na-interview si Attorney Valesa. Sige, aloy-aloy day ko na-interview si Attorney Valesa. Pag matagal ng kausap, hindi na masyadong nare-recall. Attorney Valesa, bata para dangugong ko ini pagkaaga. Ay, baka mag-text si Attorney. Attorney, maray na aga tabi sa imo. Nagidangog sa kuya ni pagkaindangon yan, kung nagidangog si Attorney Valesa. Ngunyan tabing early morning. Salamat tabi, tama sa imo tabing feedback, ha. Kuya, mas matalang ukay kisa, ko na, ha. Makisabi-tabi sa PhilHydro, kung maklining sinda, dapat sarado ang gate valve, tapos separado ang outlet, bako sa mga consumers, taperwisyo. Yan, dagit ini. Kaya mas matalang ukay kesa buaya. Iyong mananggad, ano ito nagkakaon kibatag. Good morning! Bantay, boto kontra daya sa 2025 midterm election. Mga negosyante ay huwag pumasok sa politika, sabi ni Raymond De Los Reyes sa social media entrepreneur business talk show. Yan.
Meaning morning boss from Kibongbongan. Good morning, tabi dyan nga ni sa LCWD ang reconnection 500 na masalangkaw pa sa water bill. Tama ba yan? Di ka magpaputol. Gari man ang gadi yun Bueno. Ang mga balita, susunod na. Magalipas lang. Nagkapir ang mga patalasta. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang istasyon na ini, always number one, always DCGB, alas 6:03. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta ngayon Lunes, Oktubre 7, 2024.
Legazpi City Health Office ng Apudan sa mga magurang kan grade 1, 4 as in 7 na estudyante na babakunahan ng mga aki kontra sa vaccine preventable diseases katakod kan bakuna eskwela ngunya na bulan. 30,000 pesos na kantidad nin illegal na droga kumpiskado kan mga tauhan kan Daraga Municipal Police Station sa ginibong anti-drug operation. Sa lado nasyonal, presyo kan baga sa sinmais dapat na bantayan tanganing dai magitaas sa giraray an inflation rate. Bakuna eskwela nationwide maarangkada ngunyan aldaw. Sa ibang nasyon, Biden inabisuhan na ang Israel may kinaraman sa planong pag-atake sa oil spill o oil field kan Iran. Business News, Department of Agriculture, kabado sa December inflation. Health News, mga physical signs kan stress ipinaluwas kan mga health expert sa kinaban. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal ng Apudan po si Legazpi City Health Office o City Health Officer sa mga magurang kan mga estudyante na nasa grade 1, 4 as in 7 na babakunahan kontra sa mga vaccine preventable diseases kasabay kan pagbabakuna o pagpapadagos kan bakuna eskwela ngunyan na Oktubre. Sa schedule ay pinaluwas ka na sabing opisina ngunyan alda Oktubre 7, 2024. Ang mga personahis kan City Health Office mapasiring sa Kagbakong Elementary School, Kagbakong High School, asin sa barangay Kagbakong, Legazpi City para magpabakuna nin 99 na o magbakuna nin 99 na mga estudyante. Kasabay kay din nasa 152 man na estudyante ang babakunahan sa Bagong Bayan Central School. 260 na estudyante sa Taysan Elementary School, Oktubre 8. Ibisitahon man kan mga mabakuna ang EMS Barrio Elementary School, Maslog, Lamba, asin Dapdap Elementary School. Sigon kay Dr. Francis Gomez, ang bakuna eskwela may katuyuhan na matawananin boosters asin dugang na proteksyon ng mga aki kontra sa tigdas, rubella, cervical cancer, tetanus asin diphtheria. Ang programang ini partnership kasabay na kapartner kan Department of Health and Department of Education. Gadan na kan makuha ang sarong 8 anyos na babae sa barangay Lanigay kan Pulang Albay. Pagkatapos na ini mahulog sa imburnal habang o kaya mahulog sa kali habang kakusugan kan baha sa sinabi ng barangay kan uminaging alaw. Sa report na nakuha kan DCGB News, ang biktima habang naglalakaw sa parte kan Tinampo kan inibiglang mahulog duman sa luho kan kanal na yun nagresulta para matwara na sa bigla asin kan mahiling kan sa indang mga mga residentes duman. Biglang pinakalap ang sinabi ng istorya asin hinanap ang biktima. Alagad hudya na kan mako ini. Dahilan ta ini iyo ang dainanin buhay mantang ipinagdalagan mangkuta sa ospital. Alagad duman sa ospital na pinagdeklarar na ini gadana kan mga doktor na inotang nag-check up sa sinabi ng persona 8 anyos sarong na biktima nin baha asin nahulog sa kali dahilan sa tubig baha sarong 8 anyos na babae. 30,000 pesos na kantidad din illegal na droga ang nakumpiskar kan mga personahes kan Daraga Municipal Police Station sa sarong lalaki matapos ang kinakasang anti-illegal drugs operation kan mga otoridad kan nakalihis na simana. Sa impormasyon na pinaluwas kan Daraga PNP sa panginginot ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ikinasa ang buy-bust operation kan Oktubre 4 kung saan nadakop ang suspitsado na si alias Koki na nagpapabakal ng illegal na droga. Nakuha sa iya ang 3 pidaso ng heat-sealed transparent plastic sachet na pinagtutubunan na shabu na may street value na 3,000 o kaya 30,600 pesos. Si alias Koki, 27 anyos, asin residente kan Barangay Victory Village, Legazpi City, asin kaibahan sa listahan kan mga street level individual. Sa presente, si alias Koki nasa kustodya kan Daraga Municipal Police Station. Mantang pigahanda ang kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Siniguro man ni Azotea na padagosan sa indang operasyon kontra sa illegal na droga asin ang kriminalidad sa munisipyo.
Dagdag na report, hali po dyan sa luwas kasabay si Al Armario. Dagos na pig-encourage kunyan kan DILG ang mga jóvenes na ma-involve sa pagtatanom o agriculture program. Base yan sa kalinisan sa bagong Filipino program kan Administrasyong Marcos na bako sana sa paglilinig kan palibot dapat tutukan kan mga jóvenes kundi sabayan namanin pagtanom maski lamang mga gulayon. Digdi sa Albay, pig-iisipan naman ni SK Representative Mateo Gamboa asin ibabang opisyalis kan SK kung paano makatipak nin budget sa saindang 10% na hiras sa IRA o Internal Revenue Allotment kan barangay para magamit man sa mga programang pang-agrikultura. Dahil ini ang memorandum kan DILG hali sa gobyerno nasyonal na pag-encourage sa mga jóvenes na ma-involve sa pagtatanom. Al Armario, DCGB. Padagos ang pagbusol ka Department of Health Center for Health Development sa Bicol nin mga aktibidad na minapromoter sa pangangataman sa mental health kada individual. Kanakalis na simana kanagundok ta ang ahensya nin sarong kumusta ka? Tara, usap tayo mental health fair sa Pili National High School sa Camarines-Sur. Nasa 200 na mga estudyante hali sa nasabing eskwela na nagpartisipar kung saan tinukar ang manungod sa importansya kan pirming pag-check sa sendang mental health magin ang sendang mga barkada, mga miyembro kan familia. Sa mensahe ni DOH Camarines-Sur Provincial Officer Dr. Ray Miliena, tinawanin doon kainin na ang mental health ang nagupon sa pamilya kung saan ang mga aki day dapat na natatakot na maghiraskan sa indang problema. Sinabi ni Miliena na ang ahensya may special na health services para sa jóvenes kay bahandig di ang counseling asin mga fasilidad. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas kay ba si Jimmy Nazalita. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal, mahigot ang implementasyon kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Bicol nin mga polisiya para maprotektaran ang marine resources sa rehiyon, partikular ang mga sira. Inan siniguro ni BFAR Bicol Fisheries Management Regulatory and Enforcement Division Chief Jonalyn Barciliano kung saan pigbabantayan ninda ang mga ilegal na aktibidad kay bahan ng ilegal na pagsisira. Sinabi ni Barciliano na saro sa mga pinakahampang na problema kanasabing sektor ang pang-aaboso sa rekursos natural sa manlain na parte kang rehiyon. Dahilan digdi padagos ang koordinasyon kan BFAR asin iba pang ahensya kan gobyerno na magiging katuwang ninda sa pagpapautob nin mga programa para mapangatamanan ang kapalibutan. Hinaga ni Barciliano sa publiko na tabangan sinda sa sendang advokasya na taman ang kadagatan para sa masunod na henerasyon. Jimmy Nazalita sa report. Iapodan ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang DPWH Digdi sa 3rd District sa pamamayo ni District Engineer Cornelio Relativo na pahiroon man lamang ang maintenance division niya dahilan sa harararo mo na ang kalot kan mga tinampo sa National Highway urog na po dyan sa may patutukad sa Morera, Borobunton ang mga tinampo bako naman paparantay sa area kan Ginobatan asin Barangay Paulog, Ligao, magin sa Linderos kan Uwas asin Ligao gari na mga sungkaan minataragadol na sanaan mga motorista mga auto maski nga ni pigahalat ang implementasyon kan dakulang pondong na konsiger kan congressman para sa pagsasaayos kan Maharlika Highway digdi sa 3rd District na DPWH Regional Office ang maimplementar alagad apilo ni Congressman Didi Cabredo kay District Engineer Relativo bilang parte kan DPWH digdi sa 3rd District siya ang nakakasakop temporary ang hagad kan Congressman tarapal-tapala ng una
kan sa iyang mga tauhan ni na maski asfalto kan maintenance division ang mga lubak dahilan sa mismong ang congressman nakaka-eksperyensya kan miserable asin circumstansya kan tinampo bilang congressman asin district engineer si Engineer Cornelio Relativo may poder si congressman na Cabredo na pakihurunan ang DPWH digdi sa 3rd district habang pigahalat ang implementasyon kan total na pag-irahay lindiros kan bato sa Camarinesor asin lindiros kan ginubatan kamalig dahil pa ini napupo na natural may proseso pa man may alokado na ini ninda kulang pondo sa dispersos kan congressman kung sa implementasyon na sanaan pinagahalat naglalaom ang congressman kan 3rd district na madali na ining mapunan. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Baretang sunod-sunod. Karen Ala sa dagdag pang istorya, hali dyan sa luwas. Uminantos sa halos 1,700,000 ang naitala ng mga bagong rehistradong butante sa bilog na rehiyon kan Bicol, agay na halangkaw asin ikinaugmaman kan Comelec Region 5. Sigon ini kay Comelec 5 Regional Election Director Attorney Maria Juana Valesa, kung sahin sa iyang ipigayag na dakulaon na bagay anay ang bagkan Bicol Region, 1,700,000 na mga nagparehistro sa bilog na rehiyon kan Bicol, kung sa insigon pa sa iya, halos nalagpasan pa nga ni kay ang kota na ipigahagad kan Comelec National. Sinabi man ni Atty. Valesa na poko mas o menos 4.1 milyones ang suma total na naitala nindang datos kay mga registered voters sa Bicol Region. Dagdag na report, Karen Ala, Whitboy, DCGV. Mientras tanto, dubang kita sa report ni Joshua Bino, hali dyan sa luwas. Hali sa pagiging kapitan, pasiring sa pagiging konsihal kan Banwa. Ini ang inisyal na nariparangon yan sa munisipyo kan Daraga Albay sa nagpapadagos na filing in Certificate of Candidacy o COC. Ini matapos na nagkapira ng mga incumbent kapitan asin dating kapitan nakapag-file na kansaindang COC para konsihal sa nasabi ng Banwa. Pinakainot na nakapag-file ining si Tope Andes, dating kapitan kan Barangay Tabon-Tabon. Mentras na kanakaaging Sabado, susog sa record kan Comelec Daraga, nag-file naman bilang konsihal si incumbent kapitan kan Barangay Pandan na si Mr. o Kapitan Nascenciano Monreal. Mientras na nag-file man si Cesar Mantos, incumbent kapitan kan Barangay Alcala. Apuera ka ini, sa mana attorney ang nag-file naman bilang konsihal, si attorney Ian Makasinag, nag-file man ini Sabadong aga. Sa kunyan sa record kan Comelec Daraga, iyo pa sa naning apat ang nag-file kan sa indang COC. Kung kaya pigala uman ng unyan aldaw sundo sa aga, mas dakol-dakol na mga aspirante ang mapasyar sa Comelec Daraga Albay. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, Jomar Bien sa istorya, may kinaraman po sa mga nag-file kang COC, siyam na para alkalde, 7 para vice-alkalde, 67 na konsyal ang nakapag-file na sa primer distrito kan Albay. Uya po ang detalye. Uminabot na sa siyam ang bilang ka nakapag-file para alkalde di sa 1st District in Albay, 7 sa Vice Mayor asin 67 sa councilors. Sa Banwaan Kantiwi, nakapag-file na kan sa iyang COC para Mayor si Vice Mayor Jojo Climaco, samantalang para Vice Mayor naman si incumbent Mayor Ami Villanueva asin 8 ang mga nakapag-file ng konsyal. Sa Banwaan kan Malinaw, dahil pa maski sarong aspirante ang nag-file sa anong mga posisyon. Sa Syudad kan Tabaco, nag-file na bilang alkalde si Oliver Cabalquinto, si ex-mayor Attorney Alex Burse, asin si board member Ray Bragais. Samantalang para Vice Mayor, si Vice Governor Glenda Ongbongao Pasana ang nakapag-file kan sa iyang kandidatura, asin igwama na 20 konsyal. Sa Banwaan kan Malilipot, nag-file na si incumbent Mayor Sinon Volante para sa re-election.
Asin sa iyang Vice Mayor, iyo si Kagawad si Bulaños, siya man na konsihal ang nakapag-file na kan si Osininda. Sa Banuan kan Bakakay, nag-file naman kan sa iyang kandidatura para alkalde si ABC President Daniel Jose Nuki Bombales, asin si incumbent Mayor Edsel Villasa, mantang ang nag-file para Vice Mayor, iyo si Vice Mayor Hector Robert Bab Arjona Pasana, igwama na 16 na mga konsihal na kapag-file na kan COC. Asin sa Banuan kan Santo Domingo, ang nakapag-file na kan sa iyang kandidatura para alkalde, iyo si ex-Vice Mayor Bong Banda, saka si incumbent Mayor Jun Aguas. Samantalang ang para Vice Mayor, iyo si Kagawad Richard Balilo, Kagawad Christian Binamira, asin Vice Mayor Mark Aguas. Igwama na 14 mga aspirante para konsihal, digdi sa Banuan kan Santo Domingo. Sa pagka-congressman, digdi sa 1st District, sulamenting si Mayor o Tabaco City Mayor Crisel Agman Pasana nag-file kan sa iyang kandidatura, mantang igwa naman natulong para board members ang nakapag-file na UC Board Member Attorney Sheena Marion Rubia de la Cruz, Tabaco City Vice Mayor Attorney Giong Bungaw, asin Attorney Elmar Barreda. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Magbabalik po ang mga bareta makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa aloloda, umuwi ka ng bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong
Segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Ito ang dahilan, kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado, yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang oras niya to, alas 6:25 oras po yan sa Pilipinas. Tinawanin po nindoon ni House Ways and Means Committee Chairperson as in Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda na dapat maging kampante sa taho kan pagbaba kan inflation rate sa nasyon. Sigon kay Salceda, kaipuhan pa man giraray na bantayan ang presyo kan bagas na panginot na pagkaon kan mga Filipino, siring man ang mais na nakakaapekto sa presyo kan karne, manok asin iba pa. Sinabi ni Salceda na ang level kan pagitaas kan presyo nin bagas mantinidong halangkaw ni nasa 5.7%, mantang 6.9% man ang inflation rate kan mais. Sa hiling ni Salceda, nagbaba ang food inflation resulta kan pagbaba kan presyo nin mga prutas, gugulayon, sira asin asukar. Naggalaom ang kongresista na ang nagguluyang inflation rate kan Setyembre. Magtataonin pagkakataon sa administrasyon na pakusugon ang paggastos o ang pagprograma na nagbubuhay sa ekonomiya asin pagpapakusog sa social services. Dadag pa ni Salceda ng pagkakataon na ini para makahero ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sampang kan adjustment sa interest levels kan US Federal Reserve asin iba pang central bank. Mga tugang mapuon ngunyang pong Lunes, Oktubre 7, ang school-based nationwide vaccination program kan Department of Health. Sigon kay DOH Health Promotion Bureau Head Dr. Rominic Madumba, na ilalansar ang bakuna eskwela sa mga pampublikong eskwelahan sa bilog na nasyon kung saan tutukluan o tutudukanin bakuna kontra tipdas, rubella, cervical cancer, tetanus at diphtheria ang mga estudyante sa grade 1, 4 asin 7. Kamautan kan pagbakuna na matawanan ng proteksyon ang mga kaakian kontra sa vaccine preventable diseases as ang grade 1 asin 7 babakunahanin para sa measles, diphtheria asin tetanus. Sa mga grade 4 ba na babae, bakuna nindayo ang kontra sa human papilloma virus o HPV at in cervical cancer. Sigon kay Dr. Madumba, piglinaw man ni Madumba na bako mandatory ang pagbabakuna. May pipirmahan na consent form ang mga magurang para masiguro may permiso sinda na mabakunahanan sa indang mga aki. Katuwang kan Department of Education para ipasabot ninda o katuwang ang Department of Education para ipasabot ninda sa mga magurang ang importansya kan pagpabakuna. Gigibuhon ang immunization program sagod sa Nobyembre ngunyan na taon. Inalerto mga tugang kan Philippine Embassy sa Lebanon ang mga Pinoy sa Jordan sa hampang kan nagkukusog pangyera kang Israel kontra sa nagkapirang mga kataraning na nasyon. Inabisuhan kan imbahada ang gabos na mga Filipino sa Jordan na magtinder sa nasa ligtas na lugar asin i-monitor ang sitwasyon. Inabisuhan man ang Filipino community na sunodon ang travel restrictions asin ang ipinagbabawal kan mga autoridad duman. Importante man na makipagbalyuhan in impormasyon ang kapwa Pilipino para maging updated sinda. Siniguro man kan Philippine Embassy na preparado sinda sa pagresponde sa pangangaipo kan mga Pinoy.
para sa mga pratukdo na eksperto sa pagtuturo nin Filipino subject sa nasyon. May tsansa nangunya na magturo nin Tagalog sa Yale University sa New Haven, Connecticut sa USA. Ini dahil nagangaipon nin mga Filipino instructor ang Yale University para sa pagbukas kan bago nindang kurso sa Tagalog sa 2025. Ini matapos isulong kan na ang Tagalog #Yale sarong inisyatiba na nagdadagdag nin mga klase sa Tagalog dahil ang digdi nagahanap ang Council of Southeast Asian Studies nin Universidad din mga Pilipino o Tagalog lecturer na maturo din anom na kurso kada taon sa laog nin 3 taon na termino. May potensyal ining mag-renew asin magsubra nin 3 taon sa indang kontrata. Magkakaibahan man kan mga Pinoy educator ang sa indang counterpart sa Vietnam asin Indonesia para pakusugon ang kursong pigatangro sa South East Asian Studies. Pwede man ninda ining magamit na oportunidad para sa giraray na makapag-adal kung gusto nindang kurso. Dahil ikaapat ang Pilipino sa mga pigagamit na tataramon sa Amerika, mas gusto kan mga estudyante na magkaigwan ng structured credit bearing class sa Tagalog. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang, nagsumiter na po nin listahan kan potential na election areas of concern ang Philippine National Police o PNP sa Commission on Elections sa COMELEC. Sigon kay PNP spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo, na isinumiter nindang listahan na kadepende sa COMELEC dahil sa masairarong pa ini sa validation kan Joint Security Council. Dagdag pa ni Fajardo, naigwasindang 4 na kategorya para sa mga validated election-related incidents. Kuning kaso pwedeng mailinyada sa yellow category. Sinabi pa ni Fajardo na ang naging parameters kan PNP para makasabay ang sarong lugar sa potential election areas of concern yung halangkaw na kaso ng intense political rivalry asin ang presensya kan mga private armed groups. Mientras nasigon sa Commission on Elections sa COMELEC, masairarong pa sa validation na nasabing listahan kan PNP na sangunyan dai panahiling kan poll body na ideklarad na areas of concern ang nasabing mga lugar para sa nagrunning 25 midterm elections. Iyan mga tugang ang mga bareta sa lado nasyonal. Sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sige na, sagutin mo na ako. Ano ka? Sinuswerte?
Yes! Sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Uminom at silipin ng Tansan at baka manalo. May 6 na Toyota Zenix HEV, 40 Yamaha NMAX na motor, 250 Samsung A15 smartphones, libo-libong San Miguel Beer shirts, jackets, at libreng beer. Up to 100 million pesos worth of prizes. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Promo from July 1 to December 31, 2024 for DOH FDA CFRR permit number 0646 series of 2024. Drink responsibly. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. GB News Express. GB News Express. Baretango dyan mga tugang sa luwas kan Pilipinas, inabisuhan po ni US Vice President Joe Biden ang Israel na may nagkapirang mga paagi para sa pag-atake sa oil fields kan Iran. Sinabi kay ni nasangon niya ang pigutukar pa kung paano makakabalo sa Israel sa ginibong missile strike ang Iran. Kinawanin doon na kung in kaso ang US magdesisyon na posibleng maghanap na sa nasindanin ibang alternatibo. Ipinag-orgulyo ni Biden na sa iyang administrasyon sana makapagtaunin bilog na suporta sa Israel. Bareta, mga tugang sa lado po nin pagninegosyo. Business News. Apisar ka nagbaba na sa 1.9% ang inflation kang Setyembre, nahadit ang Department of Agriculture na sa giraray ining maitaas sa Disyembre dahil sa halangkaw na demand kan pagkaon, produkto asin serbisyo kapag kapaskuhan. Sinabi ni Department of Agriculture Assistant Secretary asin spokesman Arnel de Mesa, nalugod bako dakula ang pagitaas kan presyo nin barakalon sa Disyembre, tanganing dai masyadong magsikad pa itaas ang inflation. Sinabi niyang dai maitaas ang pagitaas kan presyo nin barakalon kapag Disyembre dahil nagdadakula ang demand. Una dai maiwasan na magitaas ang presyo kan barakalon kapag Disyembre dahil nagdadakula ang demand asin nagukulang ang supply. Kanakaaging Setyembre, narehistro ang 1.9% na inflation rate na mas sa baba kumpara sa 3.3 kan Agosto. Ang pagluya kan inflation resulta kan pagbaba sa presyo kan pagkaon, partikular na ang bagas. Katakod kay ni sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na naugma ang Agriculture Department sa pagluya kan inflation maski may guarded optimism.
tugang aramon tadaw pan istorya may kinaraman sa Satuyang Salud. Kasabay po sa News Director Mar de la Cruz, sali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, Vivian. Stress arong natural human response na nagbubusol sa satuya para i-address ang mga challenges sa sinpatakot sa satuyang buhay. Sigun sa mga experts sa kinaban, alagad sinabi kan World Health Organization o WHO, ang sobrang stress pwedeng mag-cause in physical and mental health problems. Katakot ka ni peluwas kanahan siya kung paano makaka-apektar sa lawas ang stress. Tapayag ka mga eksperto sa salud sa WHO, ang physical signs kan stress, iyo ang mga binasunod. Pagubag kanalunan, kulog sa likod, pagkulog kang payo, pagkulog kandi o kasinabaga, rout ang tulak, magabat na andagan, igot ang mga muscle sa sintai, nagugutom. Health News from Newsbase, Mardila, dahil niyo ba? Maray palang pag-stress ka sa napirmano, Chief Ramira. Tipid. Ka nagugutom. Uyugod mo yan. Pag-asa po, DOST, kasabay si Ariel Samodyo sa report sa Kamugtakan Kampanahon. Para po sa Satuyang Weather Forecast ngayon na Lunes, puring namatan ng low pressure area sa distansyang 165 km sulnupan, norteng sulnupan kang Coron, Palawan. Nakapalawag niyo sa Intertropical Convergence Zone na kung saan ang Intertropical Convergence Zone ang nakaka-apekto man sa Southern Luzon, Visayas, asin Mindanao. Samantala, auring namataan man ng tropical depression sa Luwascan Philippine Area of Responsibility sa distansyang 2,540 km sirangan kang extreme northern Luzon. May kusog na doros ini naharan sa sentrong nag-aabot sa 55 km per hour asin may pagmusukan doros nag-aabot sa 70 km per hour. Nagiro man ini panorte sa rekasman at 25 km per hour. Ang nasambit na bagyo dahil manilalauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility kasi ng low pressure area hababa man ang mabilog sa sarong bagyo. Kunya na magapon sa Kabikulan, nilalauman pa man ang mga kalat-kalat na pag-uran nasin pagkikilat pagdaguldol. Maluya sa kung sa moderatong doros na halit sa norteng sirangan ang mamatayan kasi ng mga kadagatan magiging banayan hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Tinatay nga agwat kang temperatura sa maghapon kung 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5:35 ngunyanin aga, masulop at yan alas 5:31 nin hapon. Aliniti sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Mga tugang sa Indog na dangog, ang mga darakulang bareta ngunyan pongaldaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, asin Angel Mustasas, ang mga istorya sa lado lokal. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Sa Indog na dangog, ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Spicy ganda! And my for Max-Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken McDo Meal, 99 pesos na lang. Ang mabusugera, Chicken McDo irarang pa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga. Versus previous recipe and price. Max-Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon, ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa Kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize!
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kong Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. At San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, 15 minutes mga tugang bago po magabot ang alas 6 nin aga, digdi po sa Satuya na programa. Basta Morning, Henry M. Ang mga helang kang atay, mga tugang, siring sa fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang iyan na darakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago asin para maugmang atay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid antioxidant na probado mga tugang na marhay sa pagtaunin proteksyon. Sa oral na pag-inom kan Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyos sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo manawara, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay o daing tamang atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Bueno. Ponte a jugar. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Mommy got an ass like a donkey. Bueno, origdi na kita sa tuya lamang na pangpakalma ngunya na pagkaaga. Uy, 2 aldaw na sana. Tapos na ang deadline kang pagsumiter kang Certificate of Candidacy. Yeah.
Tapos na po. Mag-alas 7 na. 7. Bago mag-alas 7 din aga. Yan. Ay, tama. 11 pala. 11. 11 minutes before 7 in the morning. Sa aga po, 8. Tapos na ang pagsumiter kang COC. Hanggang po yan, 5 o'clock in the morning sa aga. Abangan ta kung may mga pagbabago mananggad sa labanan sa politika. Ligdi po sa probinsya Canalbay. Asin sa iba pang lokalidad. Baretang Kulalapnit. Baretang Kulalapnit. Si Isay daw ini. Si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Aramon ta daw mga tugang kung si Isay ini. Saro databing aspirante nag-file na kang sa iyang COC nakakuatulos nin kalaban salbatan ng pangyayari. Napikuntulos nakatupartulos nin kalaban. Ano ba yan? Dapat pag ma-entra ka dyan sa politika, bago katabing pikon, hindi ka dapat pikon. Joshua! Oh. Good morning. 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 Mga parang Good morning. Ano nangyari dyan? Sisay daw ini. Na aspiranting opisyal. Para nakapile pa sa nakan COC. Nakakuatulos nin kalaban. Ano ba yan? Paano yan? Nakakatulos si kalaban. Paano yan kung mamarkan tulos dyan sa kanya lugar niya? Di, madipisilan sa 2025. Correct. Sa bagay, ang tao ay madaling makalimot. Baga. Totoo. Madali tayong makalimot eh. Matry mo na. Maraming pagkakataon na eh. Pero naalala ko pa rin, nang ako ay nandoon na, bila akong naalala na, ganito pala ang buhay talaga. Kaya hindi natutuloy. Naalala kong ako pala ay may asawa na. Hindi natutuloy. Parang si Paring Dods. Opo. Madali niyang maalala na hindi pala talaga pwede. Aywan ko lang ikaw. Ganon din. Ganon din. Hindi ka talaga nakakalimot? Hindi. Masamang magsinungaling sa on air? Oo naman. Oo naman. Pareho lang tayo. Bakit nakatawa si Chief Ramir? Ang saya-saya ni Chief Ramir. Nakatawa siya. Marikan kay Chief Ramir. Pag yun sa committee hearing. Mukhang pag nagtugay ini makontempt ini. Baka napilitan Ramir Roque. Ano nangyari dyan sa kandidatong An? Siguro sa Kulalapnit. Matindi pala ang pagkabalat sibuyas ni Padi. Grabe man. Para ngaya hinapot, napikon. Talaga? Natanong ano man ang hinapot man kan mga Sarawayo na? Ano man ang hinapot? Den man yung fight ani Padi. Kugong na maray. Bati, grabe na kuta ngaya si excitement. Nagpa-interview. Nagsisimbag, high pitch ang boses. Diyo pang nagatralsik ang liwoy. Ay, di ko kan talaga, Joshua. Baga. Kahit to, panahon mo yan, pigagamit mo sa pag-interview, tape recorder. So micro cassette, buda sa ordinaryong cassette. Salbata na, madali yung tumaraot. Nadumog. Madali yung madumog, buda titakla. Ang liwoy, baga acidic. Titaklaan, makahira ko ng kamot. Kamot na. Lalo na cellphone. Ngunyan baga kadaklan kan mga reporter, cellphone na. Baga. Diba? Dahil napatingon niyang kinotbook ang ibang reporters, kadaklan, cellphone na nagsusurat.
pala ining screen ko minsan. Meron na pipindot. Ano na ko? Yung kausa kang pakaraot ka yan. Na screen mo na. Di ba pwede madumog yan? Unless nang cellphone mo, so water resistant. Waterproof. Di ba? Waterproof. O. Ano na ko? Yung pakaraot kang cellphone mong an. Doon ako iyo. Nagtripsik ang liboy. Pre, taliboy sana. Iba ka. Bako sa iba. Sa sangaw. Hinda. Pangyari sa mauraro. Ngunyan. May sarong naghapot. Oo. Garong iya din ako sunadahan ni Pade. Oo. Hinapot din eh. Oo. Natang ito, nagdalagan ka sa posisyon. Oo. Biglang murusot si Pade. Nata. Siyempre nga, karapatan ko nga yan. Ay, karapatan ka kada saro. De, tama man ang simbag niya. Ano man nga nahapot mo? Tama. Yung pamigay sa amin, ta. Di ba? Karapatan niya yan na magdalagan siya. Tama man. Tama man siya. Ganit tama man. Tama man na may pagka. Yan ang simbagon kanda. Yan ang sisimbagon kanda yung sisimbag na plataforma. Tama man. Oo. May pagkalit. Ganyan man sana. So, bakit sinabi mong mahal mo ako? Ang simbag, obvious ba? Sumama ako sa'yo eh. Patek mo nga ya. Pagtabunan mo nga ya ka. May agam ka na. Mahal mo ako. Tek mo. Di bali nga ya. Di napikon siya. Napikon? Oo. Ano man niya yung nahapot mo? Oo. Then man niya siya pa. Parang ngayon naghapot na makaarot. Ramdam mo niyan, di man kimaraot sa paghapot. Correct. Di man kibawal sa paghapot. Makahapot. Kaya lang dapat, sala man sa hapot. Dapat ang hapot ko ano po ang plano mo sa pagdalagan mo bilang araw kayo ni? Oo. Dapat yan ang hapot. Anong plano mo po nagdalagan ka? Ano pa ang plano mo nagdalagan ka sa araw ka na posisyon? Pag sinimbag kang karapatan ko ini, ay salasir ang simbag mo. Apigapot ko sa imo, anong plano mo? Oo. Di ba? Napikon pala si Pali. Bit man sana. Ngunyan. Dahil panganing nga eleksyon, si Pade mainit na. Kaya pala nga perming high pitch. Paminsan ang payo. Pero permi man nasa high heat index. May kwan siya, no? May problema. Bit man lang. May saling ko na kulang problema niya. Anong posisyon ang pigpailan niya? Medyo mataas pati. Halanggaw na posisyon? Oo. Talaga? Opo. Ando na ko, di talaga siyang isisimbag. Di siyang isisimbag na programa. Kaya sinimbag niya, karapatan, constitutional rights. Ibaga. Which is tama man. Tama man. Sala man kaya supremes ka na po. Ulitin ko, dapat ang hapot, ano pa ang plano mo sa mga namanuaan? Teka, nag-file ka sa posisyon na yan. Ano dapat kaya? Di ba? Okay. Sa tuno ka kapot. Ha? Sa tuno, dapat malumanay. Malubod. Ang pagkahapot, medyo, man, may polite. Oo. Polite dapat. Tanganing marayaman simbag. Okay? Uha. Isi daw ini. Siguro na Joshua, this debate. Pasiguro, Noy. Pasiguro. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Diyan pala sa Premier Distrito, kadakol yang kang pigirahay si Premier na tinampo. Na tinampo na tulay. Ha? Yan sa pundig di sa Legazpi hanggang duman sa Tiwi. Kadakol ka lang palang kang pigirahay na tulay dyan. Sa lugar na iyan, mga Dracula unun pating tulay. Kaya lang ang obserbasyon ko sa mga proyekto ngunyan dahil ng Transparency Board. Sa bagay, sa kahaluyan gayod, ang board na bibugtak, nagkakapurunas natin.
Taday natapos ang proyekto. O taon-taon, may observation, may igwatabi akong obserbasyon. Diyan mga tugang sa Premier Distrito, Canalbay. Okay, sandali lang. Takaso hapon, mga tugang, may piglakaw ako diyan sa 1st District, Canalbay. Grabe ang ang uran. Pasiring duman sa ito bagang ligaw na ligaw Sabloyon Road via yan na Tabako to Ligaw. Grabe ang uran. Pero ang observation ko, kadaklan sa tubig tubig bahayaon sa tinamputa. Kulang po drainage system ang tinampo na iyan diyan sa lugar naan. Although may mga part na maray ang tinampo tabi, kaya lang gari kulang po so drainage system sa highway na yan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Taod-taod mga tugang, tapag-iristoryahan tayo yan ha. Nagawara diyeng sa on the air. Nagawara. Dahil man ano? Pareho ang tanong. Adig di masana sa lokal ini. Digdi sa lokal. Sa console man lang. Pero malipat ka na naman kay Energy Premier. Salamat kan sa nung pagantabay, mga tugang DCGB, Bareta La City, susunod na. Thank you so much. Tapos na ang programa. Lakaw. Ihiras ang pagkamuot sa kapwa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Kay Henry M, kamugabos, ayos. Even if you fail, I believe in angels. Something good in everything I see. I believe in angels. When I know. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado!